πάλι δίνω το λόγο στην αίθουσα, αν υπάρχει κάποια ερώτηση που θα μπορούσε να τεθεί. Να πω τώρα, στο πάνελ είναι και ο Raphaël Crouan μαζί μας, που είναι ο Managing Director και Founder Startupbootcamp AIOTI και είναι Board Member στο Alliance που μας μίλησε πριν ο κ. Μωσιάδης για την πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο κ. Crouan έχει την κεντρική ομιλία μετά το διάλειμμα. Τώρα έχουμε την ευκαιρία να του υποβάλουμε κάποιες ερωτήσεις. Ας ξεκινήσουμε από τον Raphaël. Raphaël, υπάρχει κάποιος κλάδος που μπορούμε να πούμε ότι είναι πρωτοπόρος πανευρωπαϊκά αυτή τη στιγμή σε λύσεις IoT? Good morning all. Thank you for having me here. Well, it's a broad question. There's many different... I'm going to take that off. That's much better like that. There's a lot of innovative industries and a lot of innovative sectors. I'll show in my presentation a couple of the industrial ones, a couple of really big industries impacted by Internet of Things. And you can always look at this in two ways. You can look at this on the B2C side that our friends earlier on SFBI mentioned, but you can look as well on the B2B side, the business-to-business side. And the biggest opportunity, particularly in Europe, is coming from the fact that we have pretty strong industries. In Germany, of course, there's a lot of industrial activities, old manufacturing. In Greece, there's a lot of maritime/shipping industries. So Internet of Things and disrupting all of the aboves. And I'll refer a couple of those in my presentation so we can look into numbers later. Thank you. Θα επιμείνω στην ερώτηση αυτή απευθύνεται στον κύριο Καλκαβούρα. Πάλι όσον αφορά τις ελληνικές επιχειρήσεις, την έκανα και πριν σε ένα προηγούμενο μιλητή. Κύριε Καλκαβούρα, πόσο έτοιμες είναι οι ελληνικές εταιρείες για την υιοθέτηση λύσεων IoT? Επίσης, στην Ελλάδα, όπως μίλησα πριν στον κύριο Crouan, τον ρώτησα για τους κλάδους στην Ευρώπη, υπάρχουν κάποιοι κλάδοι σήμερα στη χώρα μας που παρουσιάζουν μεγαλύτερη κινητικότητα στον χώρο του IoT? Ευχαριστώ για την ερώτηση. Καταρχάς, νομίζω ότι ήδη υιοθετούμε στις επιχειρήσεις κάποια κομμάτια του Internet of the Things. Πολλές εταιρείες ήδη χρησιμοποιούν mobile workforce και έχουν λύσεις IoT, στις οποίες μπορούν μέσα από μια ταμπλέτα να κάνουν πάρα πολλά πράγματα που παλιά δεν μπορούσαν να τα κάνουν remotely και να έχουν access σε information το οποίο δεν είχαν. Οπότε ήδη σε διάφορα κομμάτια των επιχειρήσεων χρησιμοποιούνται ακόμα και πριν το ονομάσουμε Internet of the Things, γιατί τώρα του έχουμε βάλει και ένα label στο οποίο είναι λίγο clear πια τι είναι. Οπότε με τον ένα με τον άλλον τρόπο νομίζω ότι σε όλο το κομμάτι του operation, γιατί θα έλεγα ότι υπάρχει το κομμάτι το πώς χρησιμοποιείς τις τεχνολογίες αυτές για να βελτιώσει την παραγωγικότητα και να γίνεις πιο efficient, και υπάρχει και το κομμάτι το οποίο το χρησιμοποιείς για να έρθεις πιο κοντά στους πελάτες σου και να τους κάνεις χαρούμενους. Ήδη έχουμε πολλά παραδείγματα και από telcos τα οποία δίνουν λύσεις υγείας. Αυτό που είπε κάποιος άλλος συνάδελφος νωρίτερα, ότι πια φεύγεις από το παραδοσιακό κομμάτι στο οποίο δραστηριοποιείσαι και μπαίνεις σε κομμάτια και δίνεις υπηρεσίες σε κομμάτια που δεν περίμενες πριν 5 χρόνια ότι αυτό θα ήταν ένα κομμάτι δραστηριοποίησης. Οπότε νομίζω ότι στις τηλεπικοινωνίες ο συνάδελφος, ο κ. Λασπάκης από τον ΟΤΕ, ανέφερε και στο fleet management. Θα δούμε πολλά πράγματα και στο τρόπο διαχείρισης στόλου και στο κομμάτι της ασφάλειας, θα έλεγα. Θα έρθουν πιο δυναμικές δυνατότητες ασφάλισης, insurance pay as you go, κατά κάποιο τρόπο. Στο κομμάτι της υγείας πολλά πράγματα, στο τραπεζικό κομμάτι που έρχονται πάρα πολλά κομμάτια. Οπότε βλέπω ότι η ενέργεια, στην οποία βλέπουμε το adoption των smart meters, οπότε νομίζω ότι βιώνουμε κι εμείς, ίσως όχι με το βαθμό της δημιουργίας τεχνολογίας, αλλά περισσότερο με το κομμάτι του adoption τεχνολογίας, όπως και στις άλλες χώρες. Ναι, είναι αυτό που είπε πριν ο Άσλη όσον αφορά think about boundaries και not industries, δηλαδή υπάρχει και η Κοκκίνη το ανέφερε πριν, αν θυμόμαι καλώς, που πλέον δεν μιλούμε για ένα industry, αλλά υπάρχει πλέον μια διάχυση και ένα transparency μεταξύ των industries. Και είχα και μια ερώτηση για σας που ήδη την απαντήσατε, και το παράδειγμα είναι υπάρχουν εταιρείες εκτός του κλάδου του IT,
όχι IoT, IT, που παρέχουν προϊόντα και υπηρεσίες IoT. Ένα παράδειγμα που γνωρίζουμε όλοι σχεδόν είναι η Nike, που η δραστηριοποίησή της στον τομέα των wearables και του fitness με το Fuel Band και το Smart Watch Nike Plus. Και η ερώτησή μου ήταν αν θα ενταθεί αυτό στο επόμενο διάστημα, άρα το απαντήσατε. Κύριε Συρμακέζη, για μιλήστε μας λίγο, αν θα μπορούσατε, ποια είναι τα σχέδια της Eurobank σχετικά με την δραστηριοποίησή της στον χώρο του Internet of Things. Ναι, θα ήταν λίγο υπερφύελλο να πει κανείς ότι έχει νόημα σήμερα να μιλάει ειδικά για το Internet of Things στον τραπεζικό χώρο. Αυτό το οποίο η Eurobank έχει αποφασίσει να προχωρήσει είναι μια πολύ έντονη δραστηριοποίηση στον χώρο του digital banking. Αυτό περνάει μέσα από μια μεγάλη αναδιοργάνωση η οποία γίνεται, εστίαση της τράπεζας στο συγκεκριμένο χώρο σαν έναν χώρο στρατηγικής σημασίας, διαμόρφωση ενός νέου επιχειρηματικού μοντέλου το οποίο στηρίζεται σε μεγάλο βαθμό και στο digital και κατά συνέπεια αυτό που πρόκειται να δούμε είναι digital experiences για τους πελάτες της Eurobank. Ένα digital experience για τα χρόνια 2015-2020 εκ των πραγμάτων περνάει μέσα από το Internet of Things. Γιατί θα είναι γύρω μας, θα υπάρχει. Η έμφαση της Eurobank θα είναι mobile first, έτσι κι αλλιώς, όσον αφορά το digitization των υπηρεσιών της και όταν ο πελάτης κινείται και τον εντοπίζουμε με το κινητό του τηλέφωνο, του παρέχουμε υπηρεσίες στο σημείο που είναι. Το σημείο που είναι καθορίζεται από τα things που έχει γύρω του, άρα θα έρθει μόνο του, θέλω να πω. Το Internet of Things είναι μια οικονομία η οποία θα λειτουργήσει παράλληλα μαζί με την υπόλοιπη digital οικονομία και άρα η τράπεζα θα παίξει ένα πολύ σημαντικό ρόλο και σε αυτό. Είναι πράγματα όμως τα οποία δεν θα τα δούμε σύντομα. Θα τα δούμε όταν θα έχει οριμάσει όλο το digital offering, άρα κάποια στιγμή ουσιαστικό offering θα υπάρχει μέσα στο 2017. Και να δανειστώ τώρα την εμπειρία σας στον χώρο του IT. Πιστεύετε ότι υπάρχει κάτι αρνητικό γύρω από το Internet of Things? Αν υπάρχει κάτι θα μπορούσατε να μας το πείτε. Αρνητικό όχι με την έννοια του όρου, σε εισαγωγικά η λέξη. Ναι. Η δυσκολία που έχει κατά τη γνώμη μου η μεγάλη εντοπίζεται στο ότι θα έχουμε πολύ μεγάλο resource consumption στον χώρο του IT. Τα data, όπως είπαμε και προηγουμένως, είναι πάρα πολλά και ο τρόπος για τα αξιοποίησης απαιτεί πολύ μεγάλες υποδομές big data. Χρειάζεται να επενδύσουμε σε appliances. Χρειάζεται να υιοθετήσουμε το cloud όσο περισσότερο μπορούμε, που είναι πάρα πολύ δύσκολο για τη χώρα και ειδικά για το τραπεζικό της σύστημα, αλλά θα γίνει γι' αυτό. Αυτό είναι μια δυσκολία την οποία έχουμε. Άρα θετική δυσκολία, γιατί απαιτεί επενδύσεις στον χώρο της τεχνολογίας, οι οποίες πάντα αποδίδουν. Το δεύτερο πρόβλημα που βλέπω είναι αυτό που έλεγα προηγουμένως, δηλαδή ο εντοπισμός του πολίτη μέσα από όλες αυτές τις συσκευές, μέσα από όλα αυτά τα σημεία, βάζει at stake το θέμα της ιδιωτικότητας. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να το προσέξουμε, καθώς ενθουσιαζόμαστε από την υιοθέτηση αυτών των τεχνολογιών. Ευχαριστώ πολύ. Να αναφέρω τώρα ότι ανάμεσα στα trends του ελληνικού Twitter, όπως με ενημερώνουν από το Social Media Desk, αυτή την ώρα το hashtag #conferences είναι ανάμεσα στα trends στο ελληνικό Twitter, επαναλαμβάνω. Μία ερώτηση για τον Άσυλε, τον κύριο Benigno, με δύο σκέλη. Μιλήσατε για το Living Services. Ποιος είναι ο αντίκτυπος του Living Services και στην οργανωτική δομή μιας επιχείρησης, αυτό το structure που έχει σήμερα μια επιχείρηση, το defined structure, και επίσης ποιος είναι ο αντίκτυπος στην εμπειρία του καταναλωτή γενικότερα στην δραστηριότητά του, αν μπορούσατε να το απαντήσετε. Yeah. So I think there's two elements really here at play. I mean, as I was mentioning earlier, there can be both organizational changes with regards to the roles within companies. But beyond that, I think also there needs to be a mind frame how we look at things. You know, the previous speaker from FBI was mentioning Motorola, for example, that's disappeared. But, you know, that's just one example, actually, of the big names that came out of mobile. Where is Sony Ericsson these days? Where is Nokia? You know, we are living in times where lifespan of companies is becoming increasingly fast. So you can be at the top one day, but very, you know, practically
disappear in a short space of time. So I think what we need to see is an introduction more of a startup mind frame and a need to like embrace, if you want, the ability to fail. And this is again, I think, what we're seeing from digital players, from Google and so like, that they will venture into very different territories, be it self-driven cars or Google Glass, etc. Some of these things will work, others won't, but they have, as I said, an ability, I think, to change and to accept that let's say more established companies don't really have. And this need then to kind of iterate and be able to keep, just if we're talking living services, this idea of things that are alive have an effect also on our operations and how the logistics can work, and they can go down to having living brands. And again, something like a brand is normally an asset we look to protect, but we're now in times where we're looking at an atomization of brands, so you can have plug and play. So think of something like Google Maps as a brand then will be embedded in a whole variety of services. So there's again a relinquishing of control that implies a mind frame change. And I think, to regard instead on, what does that mean for kind of customers? Again, this user experience becomes more complex and more as digital and physical merge more and more. So it's not necessarily that, we have seen the disappearance of physical. Actually, you're seeing people like Amazon starting to open shops. But again, there's more and more introduction of digital elements in that physical space. So you could walk into a bank branch, there, but what are the digital tools that help enhance? And there was a beautiful example that was just given now on how you're using Internet of Things to enhance the withdrawal of cash. And all of a sudden you're bringing big disruption to the market through something like that, and you're delighting your customers because you're making their life easier. Disruption, the name of the game. Θα πάρω αυτό που είπατε για το startups για να κάνω δύο ερωτήσεις συμπυκνωμένες σε μία στον Ραφαέλ. Στο πλέγμα το Internet of Things πιστεύετε ότι υπάρχει ρόλος και χώρος για τα startups, και επίσης θεωρείτε ότι το IoT είναι μια υπόθεση του αναπτυγμένου κόσμου, αφήνοντας το τεχνολογικό σκοτάδι μεγάλες γεωγραφικές περιοχές και πληθυσμιακές ομάδες, ή τελικά θεωρείτε ότι θα μπορούσε το IoT να αποτελέσει ένα εργαλείο τεχνολογικής βελτίωσης και για το αναπτυσσόμενο κόσμο? Δεν ξέρω αν επαναλάβω την ερώτηση. The first question about startups, and the second is developed world. Yeah? Sure. No problem. So, actually, thanks for mentioning startups. I really like the transaction, the transfer of information there. Fail fast, iterate faster. This is the motto of what we are living today. I mean, our friends here mentioned several times, we're being disrupted all the time, and startups are at the core of that disruption. I'll show you a little bit more what we do at Startupbootcamp around the world, but I do believe that startups are at the core of the innovation when it comes to Internet of Things. And the beauty of it is it's easier to be having some of those small startups being creating those very early disruption and then being brought in the world by bigger companies. That's the model that we have, and we'll look into a few examples. So I do believe in innovation, I do believe in disruption, I do believe they have an amazing role to play in Europe. And just a quick number on that, we have about 400 to 500 applications a year from startup around the world on every single program that we have, and we have about 15 programs right now around the world. Greece is actually a very prominent applicant in general. We had in Berlin on smart transportation last year, we had 3 companies from Greece coming. So there's a lot of things coming from the ground up for IoT disruption, very small technology, very small innovation that are created, new disruptions in the field of connected devices in general. So that's the first question. The second one is around developing countries, right? And the impact that IoT can get. Now, we had, I believe, the lady from SAP talking about John Deere and agriculture. Smart agriculture is a great example of, a field where IoT can play an amazing role in disrupting and helping developing countries in getting better access to technology and getting faster, and also to get more efficient. In addition to this, we actually created in London very recently a group around tech refugees, as we call it, which is, giving access to technology to refugees from around the world. Now, developing countries and refugees are not always linked, but there is somehow a way to look at this in a social context. And some of the companies some of the guys that created some very innovative technology around the hackathons that were created were extremely innovative in managing to give access to
to developing countries have a better understanding of where they could find, for example, through GPS technology and other specifically low latency IoT connected devices, access to water, access to, drinkable water, for example. So there's loads and loads of really small areas where the new technology of IoT, cost of sensors being really low nowadays, access to this technology being really mainstream, can help developing countries getting, faster off the ground, basically, and developing more. Ευχαριστούμε, Ραφαέλ. Έχεις ενδιαφέροντα πράγματα στην κεντρική σου ομιλία. Μετά να τα αναλύσεις όλα αυτά τα ενδιαφέροντα. Εδώ πρέπει να κλείσουμε. Μετά το διάλειμμα είναι κοντά μας και ο Γενικός Γραμματέας από το Υπουργείο Υποδομών Επικοινωνίας, ο κύριος Τζόρτζης. Πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Ακολουθούν στις δύο επόμενες ενότητες. Αυτή τη στιγμή να κλείσουμε, έχουμε το διάλειμμα. Θα μπορούσαμε, είμαστε 20 λεπτά πίσω στο πρόγραμμα, νομίζω εκτός προγράμματος, και αυτό οφείλεται που το πρωί είχαμε αυτή τη μικρή καθυστέρηση. Άρα σας παρακαλώ πολύ, αν μπορούμε να το συντομεύσουμε, 20 λεπτά το διάλειμμα και μετά θα είμαστε πάλι εδώ. Ευχαριστούμε και ένα θερμό χειροκρότημα πάλι.